Alamthe amatsi lake PGR kachesong kali. Athepi abang. Athepi akachesong amat lake Karbi Anglong along, Karbi atum ajakong kave, Karbi atum alongle phelang nangkave, Karbi atum angkangpi nangkesung nang ator ajoine si pini choche junje kachesong. Laso choche junje kachesong la bang sirkep le kachesong kali, la choche junje ke la lakh pho Karbi si choche junje kachesong. La lakh pho choche junje kachesong Karbi aning ipung si pini lakh pho Karbi si pini tovar nangbar pen pini hele mucho atum cholo, apran dam atum dolo, hem chekai atum chekai. Te lake pini bang sirkep atum le pini laso kachesong kali. Lake lakh pho Karbi atum, lasi lakh pho Karbi atum kachesong apotsi pini laso kachesong amen pen pini dak bang sirkep bang kep kedo non pini poho epak chodengdelang lapen chodeng ahelang. Lapen pini komane nangkero ta itum charjujelang, lapen nangro nangji pu ta itum pupelang. Pi apot ma pulo lake bang sirkep kali, lake lakh pho Karbi si kachesong. Hala asonthotsi non Karbi Anglong atok ano kedo non ke ajahak list submit lo, ke ajahak list labang ke nelitum aphansi arpu nangji pu ta nelitum si tong-un-edetlo. Nelitum ahin pen longko-an si, lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum, ahavar tin havar ingkoi ra throk a-Karbi atum do-an ta, kososo ahavar si departmental land kedo ma, kososo ahavar si dada government land kedo ma, kososo ahavar si longle phelang encroachment lapuson kedo ma, hala abang ke a-list abang ke havar ingkoi ra throk a-Karbi athe, laso akachesong amatsi lake Karbi si kachesong, Karbi atum chechinine lapen Karbi arpu chepangtheknoi, Karbi pu ahin pen le kopima klem hala pen klemnoi pusi lake chipulo pusi anuttin arpu dolo. Lake nelitum bang sirkep non ta kachesong atum an ke la Karbi Anglong atok ano kedo atum an kachesong apin putum saiselo pusi kecheng pen ningje bomlo. Hala asonthotsi longko-an si laso abang the government land, departmental land kedo ma, nasi encroachment, encroachers konatsi kedo ma, hala abang ke alanglitum si details nangpiknoi, nelitum do-an abang ke submit po the non nelitum ketong-ik thelo, submit longlelang nelitum. Same along along ke survey dam bomlo pusi birta longlo, klem bomlo same ni krepho pulote pini ke 13 days, 14 days nangpleng-etlo pulotangte mentu belong kechengpo ke. Hala abangso abang. Lasi laso abang ke jasemet pet abang ke pini apran dam nanglo laso kachesong pen. Hele mi ucho nanglo. Me chekai atum chekailo. Monit atum kit kangchir kalang-it pen chesong nanglo pusi laso kachesong ke lake akecho chesong pakejoi pu ke mentu ne ta damdelo lapen padam longle. Lapen jongsi kachesong pakejoi jongsi damjui pu lake Karbi atum si therak nangji, Karbi atum si kerem peme pu. Mo kevangjilang ove ke lake chesong hai lapen klem hai abang lapen arjap hai abang avelo. Apotsi non kevangjilang 17 arni, 17 mate niphai ingkoi aphrangsi state government pen puthot tripartite talks dopo labang review, lapen hadak ajahak isi hini itum demand charter dolang, halaso demand note abang dothulang, halaso abang chuke damtang apor abang papleng un-edetlo pusi non puthot niphai ingkoi aphrangsi kachesong abang pedoponpo, othok kachingki kachethan abang ke state government mate abang ke council lapen state government lapen nelitum. Penang atum pu atum dolo, council atum si dak a-role ke state government a-role ave ke chinilo nelitum ta, lake council atum si authority kedo, council atum si ajakong dochot pu nelitum chinilo. Tame ajahak state a-subject dokok pusi ladak abang ke nelitum ahin pen dak kachingki lapen jasemet pet abang ke atomon soluk sodak dokoklo, state government atum si directly itum nangchejok thotlo, nelitum pen bang thom chingki rapet nang, group thom chingki rapet nang pusi itum dak kachingki damlo. Lapen mesenlo pini state government pen kachingki long ke. Lasi state government pen chingkipo, niphai ingkoi aphrang lapen niphai ingkoi arni abang ke puthot council pen kachingki pen padobon thupo. Kedamtang kachingvai kopima, kachekroi kopima, 17 mane 20 aphrang kachingki kachethan kachekroi kopima, lapen 20 arni kachingki kachethan kachekroi kopima, lapen laso angbong kopisi keklem kedam kapachunpon ma halaso abang ke kopima katheklong, kadokave abang ke kecheng mane pulo, rat pensi kecheng, kijuta rat alongsi judampo. Rat alamrai pensi kachesong, rat alamrai pensi kedeng, rat alamrai pensi karjap asonthotsi kijut dam, rat alamrai dengdet aphisi kachesong tame ington ingtonponpo, kachesong tame chengji chengponpo pusi rat ameipi abang ke la January cheklong angbong stopo, 20 pen 30 angbong, 26 pen 30 angbong si haladaksi itum rat ameipi abang patuponpo. Haladak abang ke sorkar pen kachingki, ning sama ingsamse, choklo ma chokche, kroipo ma kroikre, lapen nangjilang ma, lapen chesongjilang ma, mate ingtonpo ma, hala abang ke rat alamrai abang arju pemesi kachesong abang ingtonponpo pusi pini arni anta nelitum ning samse uda pupe, ning sam nelitum pupe. Rat pensi kecheng, rat pen chingki sarse tik ke lake nelitum ke laso abangsi, laso atengsi ponthorpo, lasi rat ameipi abang ke la 26 January pen 13, right, mate la kijutsi January cheklong angbongsi rat ameipi abang ke pedoponpo, lake Karbi Anglong arat atok atum ta chesik pet. Lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan isi abang kapachini atum abang ke laso kachesong ajoine pen apran dam nanglo, vi bu nanglo, hele mucho nanglo, hem rit me chekailo. Apotsi non ta ahokpet ke Karbi Anglong arat ke adon tin arup tin ahavar tin ta party song kali, laso ke Karbi si kethur. Apotsi Karbi si kethur non ta chesik mek-et si anuttin kedo saise. Chesik mek-et. Jongsi council atum jongsi keklemkle ta netum ke kebarlo de nangkhang longle pusi bang non nangputhip. Mane itum ke bang lo charli student non itum ke higher secondary exam tokte pu atum ta do. HSLC exam ne itum ke kachesong itum exam tokte dedi kalite boycott pu atum ta do. La-an angdeng helo non nangli. Komane dhorom keklem atum ta, mane rong rup keklem atum ta, mane beha bibar keklem ta Karbi atum non ta anuttin ta pusi prung jam thur jam saise non. Athe ihut isi laso mede kethar kethe ko-ansi mede kethe ma, ko-ansi itum kapamep kesung hala kaduk ra theklonglo. Pini phurkimo lapuson nangle lake ningduklo pini CM ahem pini me kekai. Lapen kevangji lang angbong abang ta Karbi hem me kechekai seroi lapuson abang klem nangle. Tame la nangdeng ta pini nangleroklo Karbi Anglong along. Apotsi ko-ansi amede kethe ma, ko-ansi amede kethe ma, ko-ansi kasiksak ma, ko-ansi kepho ma, ko-ansi kachetong ma, ko-ansi kachesong angsip ketan ma, halaso abangke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong kachari atum ta chini pemelo pulote, la abangke rat aphan abang aning choteng rinoi. Nelitum kipuji abangke rat aphan aning choteng rinoi. Laso kachesong ke ahemphu ave pu-etlo. Laso kachesong ke keja atum ke Karbi Anglong arat helo keja atumlo. Karbi si kesung pulote Karbi arjappo, Karbi si chesonglo, Karbi si thurpo, Karbi si sarlangpo, Karbi si ese chepadopo. Halaso abang aphong aphong thanlemdetlo, non thanlemdetlo si. Non nelitum non pherangke thengno pen komat aphan kether kali. Komat aphan kethan ta ho, komat aphan lam kapakam kali. Lake ningve ni non ajo si kaningje. Non ajo si kaningje, arnam arni nangparjun ding nang Karbi Anglong arat ke adon tin ta kachesik mek-et saise non kedo. Chesik mek-et di atomon thepik thepik hangjangji. Hadak ke netum ata khang un-e. Lake non mane aphan media thengno dak kether pu ke lasi cherok tok tok dak si kadokave atum ke, kadokave atum dak kedo saise. Ako non la-an angdeng kachesong ta jongsi un-edet chunchedet pulo tangte lake un ta un-e long bar ke. Apotsi Karbi arat atum ke phu tangtang apot phu pemepo. Chesong tangtang apot chesong pemepo, halaso abang si anuttin ta aning cherot kut saise. Apotsi kachari atum aphan abang kapachini alam ke lahelo. Lapen adunthu abangke penang atum pu atum do. Neli lake neli jongjong alam le he. Neliphan nangpu abangke amuka ke election thoripo pu neli ke ningve ajo si ningjelo. Arnam arni parjun ding nang. Hala abangke neli ke election ke non la assembly election thurunde ta lake neli thurthe. Neli thurthe, lapen neli kachesong kakemang laso aphrang ma nang-arju atum dopiklo, nangpha atum dopiklo, nangchingki atum dopiklo, ha One North East pen dopiklo sitame laso kachesong ke Karbi aphurkimo along ke chesonglo pulote nane party palut toi. Un-an amede thepo. Mane party sengdet palutchok. Un-an kachesong amede pathepo. Mane song seng sengdet pajutkok. Laso kachesong ke chupe na pulo. Ningje konglo. Laso kachesong ke Karbi atum aphan arpu pachechini helo. Laso kachesong pini rat lakh ko-an ma kedo. Karbi atatai konat ma laso abang chechini do. Hala helo. Apotsi laso kachesong nane lutchok ke dahon nane tet prode dane hala hai ke thangna ta ladak ke lapuson alam ke ave. Apotsi mane inut banghini atum, lam apincha atum ta do. Ahokpet kekai atum chethan bom tu kechokche kekai ta methang Karbi alongsi kechokche. Ekeng achar thengna methang Karbi. Kacheber ta methang Karbi. Lapen itum ke kacheparem ta methang Karbi. Apotsi lake itum puthai avelo, jongthai avelo tame, kachesong akemang angdeng angdeng chunpon petik lapen mo rat pen jongsi mo chetonte pleng pletik pulo hala abangke mo rat pen akar-i jongsi dokok mo hala abangke mo kili kethur kethur hala kaprek alam lo. Tame la non assembly election si ne kethur aphansi mane kachesong na ho. Assembly election aphansi kachesik ta ho pu assembly election neli kethurthe. Lake non pensi neli klardak lake rat aphansi pachinilo. Chesong pame nang, pachun nang. Mo chundet aphi pini jongsi kachesong amen men pohoi pak ta jongsi pini chodeng ahelang mane pulo itum election thur an kethur hai poke. Kachesong amen pini la-an achievement kethe itum rat aphan thurdet, Assam angkangpi paling langhir chesongdet ne pini netum aphan thank you pu nangpuri, thank you pu karju nang kachephere pulote neli pini election kethur pu lake helo pik alam lo. Lasi kachesong result abangsi matter. Kechengsi kachesong a-result abang klangdet aphi so aphi itum chingvai nang. Asok rot si nang. Asok mon ko-an ma do hala ke mo chethak nang kali pulo tangte. Athipik hala. Lasi Karbi Anglong arat atok anu aphan tame isi abang lalo. 17-20 aphrang state pen kachingki dopo. 20 council pen dopo. Laso aphi abangke rat angkangpi atok ano Karbi pu atum an ke che-oi chap nai laso arni abangke, halaso arni ke edon inut se aso arni, laso arni ke chetosi lamrai deng nangpo. Khei keraiji aphan abang itum kalamrai, kachingki kachethan atum ning sameng samsem lapen anpar ajak methang khei angbong chepaking nang, ladak party song thang lam melo. Matu ta abang melo. Halaso abangsi itum rat aphan pachini ponlo lapen non abangke non ta ahokpet ke aning epung dum dopiklo tame non abangke alangtum survey klembom pu non itum Phelangpi PGR along ajak along along ni ke survey latum keklem theklonglo. Lapen ajak along abangke latum inquiry aphan latum ketoi hala puson abang itum nane nane lapu klembomlo pu itum secretary pen continue kachingki chan abang arjunlong bomlo. Laso apotsi to. Kejoi ke kalite mana itum apor nai pulo apor nangpilo. Ni 15 pulo chok ni 15 apor nangpilo. Sitame laso angbong jongsi mo jongsi klemkledet lang, laso aphi jongsi keklemkle lang, rat amei pi an athang na keklem angthek theklongle lang pulo tangte, hala ke nelitum tang ke chekhang un-e long parke. Hala ke itum chiputhai avelo, nelitum le ka-instigate, nelitum le ketoi pu alam ta avelo, the hala abangke rat aning ipung si lake thurpo, hala ke itum khang un-e lo so alam abangke, hala. Sir, tangte la